Parau nō te AT&T, mea hoa here mā, fāriʻi mai teie nei nō tā rāpae tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te hepetoma ʻāpī Monirē, 15 nō te ʻāvaʻe nō ʻĒperēra. I roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, terā mai te mau upoʻo parau. I te mahana māʻa ra, hōʻē pupu taʻata ʻo tei paʻi mai nei i te mouʻa nō Marau, nō te faʻaʻetaʻetaraʻa i tō rātou tino, tei hohonihia e toru ʻūrī taehae, mau ʻūrī teie nō roto mai te hōʻē ʻāua fare, tei ʻore pāruru maitaʻihia, tei pāpū toru taʻata ʻo tei pēpē maitaʻi. E ʻōpanihia te taiete SOMAC i teie ʻāvaʻe Tiurai e haere mai nei, iva rave ʻohipa e ʻere i tā rātou tāpū faraoa, faʻaotiraʻa teie nō roto mai te tiripuna rahi te peʻapeʻa o te mau rave ʻohipa, tae noa atu te mau ʻāpupu e pāruru ra i teie mau rave ʻohipa. I roto i te veʻa hiʻo atoʻa mai tātou i te parau nō te faʻaineineraʻa e ravehia ra i te mau mūtoʻi nō te pū GIGN, mau faʻaineineraʻa teie nō te pārururaʻa ʻeiaha hōʻē ʻati ʻia tupu mai, ʻia tae te heiva nui nō te hōrue e tupu i Tahiti nei i te ʻāvaʻe Tiurai. Terā hoʻi mā, mai tāʻu i faʻahiti atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau, i te mahana māʻa ra, e mai tei mātauhia hōʻē pupu taʻata ʻo tei paʻi mai nei i te mouʻa nō Marau, e te reira nō te faʻaʻetaʻetaraʻa i tō rātou tino, terā rā, hōʻē fifi manaʻo-ʻore-hia ʻo tei tupu mai, toru taʻata ʻo tei hohonihia e te mau ʻūrī taehae, nō roto mai te tahi ʻāua ʻo tei ʻore pāruru maitaʻihia, tei pāpū ʻua pēpē maitaʻi teie nā taʻata e toru. Faʻaroʻo mai tātou i tō rātou mau manaʻo, uiuihia e Naia Bennett, terā rā hoʻi mā, haʻapaʻo maitaʻi, e nehenehe te tahi mau hōhoʻa i niʻa i teie nei tumu parau e faʻahuru ai ia tātou. Nā teie noa mau hōhoʻa e faʻaʻite i te teimaha o teie ʻati. Mahana māʻa maʻiri, ʻua faʻaoti na te tahi mau hoa i te haere i te mouʻa Marau nō te faʻaineine ia rātou nō te tahi hororaʻa. I te taime hoʻiraʻa, i faʻaoti ai e piti vahine i te horo i te haʻapauraʻa. Hōʻē tei mua roa e hōʻē i muri. Tei te hōʻē taime e faʻaruru mai nei te vahine i muri i te hōʻē ʻūrī, ʻaita rā i ʻite i nā ʻūrī e piti e nā muri mai ra, ʻāfaro roa i niʻa i tōna ʻāvae. I te taime, ʻaita ʻoia e nehenehe faʻahou e haere. ʻUa tāpūhia tōʻu ʻāvae, e ʻua tāmata te taote tāpū i te faʻatītīʻaifaro faʻahou. Inaha te tahi tuhaʻa o tōʻu ʻāvae tei ʻamu-roa-hia e te ʻūrī, hau i te 50 niraraʻa i ravehia, tae noa atu te uaua o te ʻāvae, teie nei, tīaʻi atu ra ïa, e ʻua manuia maitaʻi ānei te tāpūraʻa, ʻaore rā, tītau-faʻahou-hia e tāpū, e tē tiʻaturi nei rā vau ē, e ora maitaʻi hoʻi vau. I te taime a ʻaro noa ai te ʻūrī tōna ʻiteraʻa i te toto i niʻa i te fenua, tae noa atu i te hōʻē niuniu paraparau ʻāfaʻifaʻi. I reira atoʻa ïa i te pāpūraʻa iāna ē ʻua hohoni-atoʻa-hia tōna hoa ʻo Aurélie, tei horo nā mua atu iāna, hoa ʻo tei tāmata atu i te faʻaara iāna. I muri mai rā e 2 kirometera i te haʻapauraʻa tae atu ai i te vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo, i roaʻa ai iāna i te tāniuniu i tōna hoa, ʻua taere roa, ʻua hohoni-ʻino-roa-hia tōna hoa. Tītauhia tātou e fānaʻo i te tahi mau vāhi hororaʻa maitaʻi, mea faufaʻa roa, te mea i ʻitehia ra, te mau vāhi atoʻa tā tātou e tere nei, te Belvédère ānei, i te Mission, i te mouʻa Marau, tē faʻaruru noa nei tātou i teie mau ʻūrī taehae. ʻUa mātau roa tātou i te reira, e ʻere i te mea tano. Tītauhia tātou e rave i tā tātou mau faʻanahoraʻa atoʻa, i roto i te maitaʻi, ʻia fānaʻo tā tātou mau tamariʻi i te oraraʻa hau. ʻĀreʻa te toru o te taʻata i hohoni-atoʻa-hia, ʻo te tāne ïa o te vahine i hohoni-ʻino-roa-hia, e tē ʻore nei e haere faʻahou nō teie taime. Mai te peu ʻua hohoni-atoʻa-hia tōna ʻāvae, ʻua roaʻa rā iāna i te tiahi atu nā ʻūrī e toru e tāna ʻāuri tūruʻi nō te faʻaʻōhie i te haereraʻa. I teie mahana, māʻinoʻino rahi tōna i te mau ʻūrī, hau roa atu rā, māʻinoʻinoraʻa rahi atu ā tōna i te fatu o teie mau ʻūrī, tae noa atu te mau tiʻa mana o te fenua. Tē vai ra te tahi mau ʻūrī, ʻua haʻapiʻi-maitaʻi-hia rātou, haʻapaʻo-maitaʻi-hia rātou i roto ānei i tō rātou mau ʻāua, ʻua tāʻamuhia. Tē vai ra hoʻi, mea haʻapaʻo maitaʻi. Rave rahi rā, ʻaita roa e haʻapaʻoraʻa. Rave noa rātou i te mau ʻohipa tano ʻore. ʻO rātou te tiʻa e faʻautuʻa-maitaʻi-hia. Tītauhia e ʻia faʻaʻohipahia te ture. Mea ʻōhie roa nō te parau. Teie nei rā, ʻo vai mā teie e ʻore nei e faʻaʻohipa maitaʻi i te reira? ʻO te mau tiʻa mana, nā mua roa, te ʻoire ānei, te hau fenua, e te hau nui atoʻa, ʻaita roa rātou e rave nei tā rātou tuhaʻa. Mana ānei nā te ʻoire, mana ānei nā te hau fenua, e ʻaore rā mana ānei nā te hau nui, te mea pāpū mai te peu ʻaita rātou e rave ʻāmui i te ʻohipa, eʻita atoʻa ïa teie ʻohipa o te ʻūrī ʻōvere ānei, ʻūrī taehae ānei, e tō rātou mau fatu e āraihia. I te pae nō te oraraʻa tōtiare, 90 rahiraʻa rave ʻohipa i roto i te taiete SOMAC e ʻere i tā rātou tāpū faraoa i teie ʻāvaʻe Tiurai i haere mai nei, inaha, ʻua faʻaoti te tiripuna ʻia faʻahoʻi te taiete SOMAC i teie fenua ʻo tāna i tārahu i roto i te rima o te Fatu Fenua, rahi te peʻapeʻa o te mau rave ʻohipa, nā reira atoʻa hoʻi te mau ʻāpupū e pāruru ra i te mau rave ʻohipa, inaha ʻa tahi nei rātou ʻa faʻaruru ai te hōʻē tiʻavarauraʻa taʻata mai teie te huru, tumu parau tei haʻapaʻohia mai e Esther Parot-Cordet. ʻUa topa roa te mōrare i teie taiete hoʻoraʻa tauihaʻa paturaʻa mai mahana pae mai ā. I tō te mau rave ʻohipa faʻaararaʻahia e ʻōpani tā rātou taiete i te ʻāvaʻe nō Tiurai. Les gars, ils sont KO, hein. Il y en a, ils ont fait des... ʻUa KO te mau rave ʻohipa, ʻua tārahu vetahi i te moni, tē vai ra tei ō ʻāpī mai, e ʻua tārahu atoʻa i te moni. ʻUa painu roa rātou, ʻua parauhia mai e ʻimi i te ʻohipa i te mau vāhi atoʻa, ʻua KO roa te mau rave ʻohipa. ʻAita teie taiete i topa tari. Tē faʻaruru ra te mau rave ʻohipa i te peʻapeʻa hau ʻore i rotopū i tō rātou fatu taiete, ia Quito Brown Ortega e te Fatu Fenua, nō te haʻamaraʻaraʻahia te moni tārahu i teie fenua nō Titioro. ʻUa ʻūʻana roa teie fifi i faʻaoti ai te tiripuna hororaʻa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, e tiʻavaru i teie taiete i niʻa i teie fenua ʻo tāna i tārahu noa na, ʻua neʻehia 40 matahiti i teie nei. Mai te huru ra, nō te matahiti 2019 ra teie fifi tō rāua, teie peʻapeʻa tō rāua. Tē vai ra terā parau faʻaʻau nā mua atu i roto ia rāua. Teie nei, ʻaita rā tō mātou pau e tūʻati ra. Nō terā mea e haʻamaraʻahia ra te moni mea fenua. Terā moni tārahu nō te fenua. Haʻamaraʻahia ra te Fatu Fenua. ʻInoʻino atoʻa i te pae o te mau ʻāpupū pāruru rave ʻohipa ʻo tē tiʻa atu i mua i te pū hiʻopoʻaraʻa nō te ʻohipa, ʻa tahi ra rātou ʻa faʻaruru ai i te huru ʻōpaniraʻa taiete. ʻA tahi ra au ʻa ʻite ai hōʻē fifi mai teie te huru. Teie nei ʻōna e ʻimi i te hōʻē rāveʻa, nā hea? E te pū faʻahou i teie mau taʻata rave ʻohipa. E tāna i pāhono i te mau tiʻa rave ʻohipa. Tāna i fārerei atu i te mahana pae ra, ʻua pāhono ʻōna, e pae nō taʻata rave ʻohipa tāna e nehenehe e faʻaō nā roto i tāna mau piha ʻohipa. Mahana mātāmua teie monirē nō te ʻimi i te rāveʻa nō te faʻaō i nā rave ʻohipa 90 e ʻere i tā rātou tāpū faraoa, nā roto i te mau taiete a Quito Brown Ortega, fāfāhia ʻaita teie fatu taiete ʻo Somac i hinaʻaro e hōroʻa i tōna manaʻo. Fenua tātou i roto i te parau nō te oraraʻa tōtiare i teie mahana, ʻua ruru te mau ʻāpupū pāruru rave ʻohipa, rave rahi tumu parau tei tuatāpapahia e rātou, mai te parau ānei nō te moni hoʻo o te oraraʻa, te ʻāfata tauturu PSG, te parau hoʻi nō te ea e fifi noa atu ra i te fenua nei, e tē vai atu ra, nehenehe e parauhia, mau tumu parau ʻo tā rātou e tuʻu roa atu i mua i te faʻatereraʻa o te fenua, ʻia ʻore tō rātou manaʻo e faʻaroʻohia, e riro rātou i te faʻanaho i te hōʻē faʻaearaʻa ʻohipa ʻāmui. Faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo o Patrick Galenon, uiuihia e Mere Teato. Teie mahana, ʻia ʻite ʻoe, ʻua rahi, ʻua moni rahi roa te māʻa, te haere atu, tā mātou hinaʻaro e hiʻo paʻi e tō tātou mau rā faʻatere, te feiā paʻi e veve nei. E tae noa atu feiā rave ʻohipa teie nei, tē haʻamata ra atoʻa feiā rave ʻohipa e veve. Nō reira ia mātou peʻapeʻa ē, ʻua putuputu mātou, e ʻua feruri, e fārerei maitaʻi mātou, teie mahana toru haere mai nei, e piha mātou hōʻē faʻanahoraʻa nō te tuʻu i mua o te faʻatereraʻa. E i muri, e aha tā ʻoutou i faʻaoti? ʻUa ʻite hoʻi e tātou e mea nāfea mau puʻe ʻaita e manuia te faʻanahoraʻa, ʻua ʻite e tātou e aha tā mātou e faʻaoti. E te ʻohipa? E tiʻa paʻi e te faʻanahoraʻa, e te vau nehenehe e parau te mea. Taui roa tā tātou tumu parau nō teie heiva nui nō te hōrue i tupu i te ʻāvaʻe Tiurai i muri tātou nei, tei roto te mau mūtoʻi nō teie pū GIGN e te faʻaineineraʻa, tā rātou tuhaʻa ʻohipa ʻoia hoʻi te haʻapaʻariraʻa i te mau hiʻopoʻaraʻa e te tuhaʻa atoʻa nō te pārururaʻa, ʻia ʻore te tahi mau fifi ʻia tupu mai, te pū GIGN, ʻua haʻamauhia te reira ʻa 50 matahiti i teie nei, e hitu rahiraʻa pū mai teie te huru i roto i te ara moana, mai te haʻapāpūhia mai e Mere Teato. Teie te fare faʻaineineraʻa te mau mūtoʻi farāni nō te pū GIGN. I roto i te tāpura hōʻē taʻata tā rātou e haru ra ʻo tei ʻōpanipani ana i roto. Te tahi ʻohipa teie e ʻua mātau te mau mūtoʻi i te rave. E hitu pū mūtoʻi GIGN e vai nei i te mau fenua o te ara moana, e e hitu atoʻa i te fenua farāni. ʻUa haʻamauhia teie nau pū i muri i te ʻati pohe i tupu i te matahiti 2015, 16 i te fenua farāni. I te fenua nei ʻua haʻatueahia te mau faʻaineineraʻa i te taʻaʻēraʻa o te fenua. Te rahiraʻa o tā mātou ʻohipa ʻo te tururaʻa ia i te mau mūtoʻi nō te mau haʻavāraʻa, te auraʻa, e nehenehe tā mātou e ʻohipa nā muri i te tuhaʻa māʻimiraʻa, te mūtoʻi e tītorotoro nei e te mūtoʻi e ʻimi i te ʻava taʻero, te OFAS. Te taime hopeʻa roa mātou e ʻohipa ai, taime haruraʻa ia i te taʻata. Hōʻē ā mau rāveʻa tā te mau mūtoʻi GIGN o te fenua e faʻaʻohipa nei i te tahi atu mau pū ʻati atu te ara moana. E turu rātou i te mau mūtoʻi farāni o te mau pū atoʻa i te haru i te taʻata, ʻaore rā, i te hiʻopoʻa. Noa atu ʻaita hōʻē ā faito fifi tō rātou, e taʻa ʻē noa atu te vāhi, te fā, e pāruru i te nūnaʻa i te ʻohipa hape. E nō te haʻapāpū tō rātou pūai, e tiʻa ia rātou ʻia vai ineine noa. E mea taʻa ʻē te ʻaravihi o te mau pū atoʻa, e tiʻa ia mātou e tere tauturu atu i te pū nō te fenua Taratoni, e te tahi atu mau pū. Tītauhia mātou e faʻaʻohipa te taʻatoʻaraʻa o tō mātou ʻaravihi. Toru ʻāvaʻe e toe nei, ʻa haʻamata atu ai te heiva tūʻaro i te fenua. E tiʻa ʻia ineine teie pū, nō reira i faʻatupu pinepinehia ai te mau faʻaineineraʻa. I te hepetoma i maʻiri, ʻua faʻaineine mātou i te tahi atu mau tuhaʻa i niʻa i te ara nui. ʻUa haʻuti mātou i te tahi mau fifi e tiʻa i te tupu. Te fifi i niʻa i te pārururaʻa taʻata i niʻa i te pahī. E nehenehe tā mātou e faʻaʻohipa i te mau rāveʻa e roaʻa ia mātou i te reira mahana, mai te Dauphin, te mūtoʻi i niʻa ānei i te tai, ʻaore rā te nuʻu moana. I mua i te nuʻuraʻa o te tau, tē faʻaʻohipa atoʻa nei teie mau mūtoʻi GIGN i te mau mātini ʻāpī, mai te manureva naʻinaʻi, te drone. Nō teie faʻaineineraʻa, eʻita te mau mūtoʻi e ʻite mata nei i te taʻata e pupuhi tāna. Nā te tāviri hōhoʻa i niʻa i te mātini drone e haʻapāpū i te ʻohipa a te mūtoʻi. E i te pae nō te tūʻaro, e te mea hoʻi te faʻaineine ra o Tahiti i te fāriʻi i te heiva tūʻaro nui nō te hōrue i teie ʻāvaʻe Tiurai. Te auraʻa rarahi atoʻa ia te mau fare haʻapiʻiraʻa e tūraʻi ra i te mau tamariʻi i roto i teie tūʻaro nō te hōrue. Nehenehe e parau i teie mahana, rahi te ʻanaʻanatae o teie mau tamariʻi i te raveraʻa i teie tūʻaro, mai te haʻapāpūhia mai e Davidson Bennett. 10 matahiti te faito matahiti o teie nei mau tamariʻi, e nō te rahiraʻa o rātou, ʻa tahi nei ʻoia, ʻa tāmata ai i te faʻaheʻe hōrue. Haʻapiʻiraʻa ʻāmui e te mau piahi o teie nei piha haʻapiʻiraʻa. Moi, je suis déjà y allée. Mais avec un buggy. Rave rahi fare haʻapiʻiraʻa e hinaʻaro nei e faʻaō ia rātou i roto i teie nei faʻanahoraʻa haʻapiʻipiʻiraʻa hōrue, nō teie hoʻi faʻanahoraʻa heiva tūʻaro nui e fā mai nei i te fenua nei. Matahiti taʻa ʻē teie nā mātou, inaha e tupu te heiva nui i te fenua nei i teie matahiti. Manaʻo ai mātou i te faʻafānaʻo i tā mātou mau piahi, teie mau haʻapiʻiraʻa hōrue. E tiʻa atoʻa i te faʻataʻa i te tahi faufaʻa moni. Teie ʻōpuaraʻa, te faʻaʻiteraʻa i te mau tamariʻi i te faufaʻa rahi o te tūʻaro, te hōrue iho ā rā, i roto i tō tātou oraraʻa. ʻŌpuaraʻa faufaʻa roa, nā roto i te mau rāveʻa i te pāpū ai te tamariʻi i te faufaʻa o te hōrue. Homa, ʻa hiʻo noa mai, ʻaita i maoro roa, e rāua rave. Tu surfes sur la mousse et tu dois essayer de bien la prendre. Parfois tu prends trop tôt, tu prends trop tard. Je suis souvent tombée et j'ai fait plein de biguets. I roto i teie mau tamariʻi, e hiti mai paha te tahi mau ʻaito ʻāpī, mai iā Vahine Fiero e ʻo Kaoli Vast. ʻUa riro atoʻa Vahine e ʻo Kaoli ei hiʻoraʻa nā te mau tamariʻi. ʻOhipa maitaʻi roa ia teie nō te mea ē, e riro teie tūʻaro ei arataʻiraʻa pāpū nā rātou. E mai te mea rā ē, e haʻapūai teie mau tamariʻi i te mau faʻaineineraʻa, pēneiaʻe e matara atoʻa mai ia te mau ʻaito nō ananahi, nā roto mai ai ia rātou. Tūraʻi ia rātou i roto i teie tūʻaro, ʻohipa maitaʻi roa, nō tō rātou ea, tō rātou feruriraʻa, e tō rātou oraraʻa. Maoti teie mau haʻapiʻipiʻiraʻa, e teie faʻanahoraʻa heiva tūʻaro nui, e roaʻa mai ia te tahi mau ʻite, te mau faufaʻa e rave rau, nō tō rātou ananahi. ʻOia rā, faʻaroʻo nō te faʻahope i teie veʻa, reva rā tātou i Rimatara, nō te faʻahiti mai te parau nō te rururaʻa a te feiā ʻāpī, nō te faʻaroʻo Porotetani māʻohi, rururaʻa i faʻataimehia e maha matahiti i teie nei, e nā te fenua Rimatara i ʻiriti i teie rururaʻa mātāmua roa nō teie matahiti, te tumu parau i tāpeʻahia mai e teie feiā ʻāpī, tōʻu fenua i terā rā tau, e tōʻu fenua i teie mahana, hōʻē teie taime nō te nati faʻahou i teie taura, e tāʻamu ra i teie uʻi ʻāpī i niʻa i te mau metua paʻari, tumu parau tei haʻapāpūhia mai Tauhiti Tauniua Musan, te mau hōhoʻa nā Samuel Ravatua Smith. Te uʻi ʻāpī, tōna parau e tāna peu, te tumu parau rahi ia o teie rururaʻa uʻi ʻāpī i Rimatara. Tā teie mau tino i ʻiriti, nā roto i te hōʻē ʻōroʻa hanahana. Teie pō, e ʻiritihia e tāna heiva nā te feiā ʻāpī. Nā roto hoʻi e tāvaevaeraʻa i tupu, teie tā tātou i ʻite ra nei te taʻua tahua tūʻaro nā te feiā ʻāpī. Nō terā mea te tumu parau rahi o teie rururaʻa, tōʻu fenua i terā ra tau, tōʻu fenua i teie mahana. Te auraʻa, haʻamatahia mai nā te mau tahuʻa rima, tō rātou ʻite, i niʻa iho i te mea i orahia ana inanahi ra, i mua ra e i teie mahana. Tumu e fenua ē! ʻUa papa i tō Raʻi vavae tāna parau i niʻa i te haʻamoriraʻa i niʻa i te marae, i terā ra tau, tae mai i teie mahana. ʻUa tupu te veho i pakaki ai tā mātou hakepuke. I teie mahana, te ʻohipa tā mātou e tāpeʻa mai, ʻia ʻoki te mau fifi tupu faʻahou, e tuʻu ia mātou i roto i te haʻapae o tā mātou ia e tāpeʻa noa nei, tae mai ia i teie mahana. Nō teie pō, ʻua te ʻāʻau, ʻua ʻoki taʻu feiā ʻāpī, ʻua ʻoki te feiā ʻāpī, ʻua ʻoki te fenua, nō te haʻamaitaʻi, Tāne Matakau i te ao. I roto i nā vaʻu mahana rururaʻa, ʻua ʻitehia te hau e te ʻoaʻoa o te mau tamariʻi a Hiro, i roto ānei i tāna mau tuatāpaparaʻa i te mau ʻīrava Pīpīria, ʻaore rā te parau o te taʻero ʻātōmī, mā te ʻore e haʻapae i te mau maitaʻi tino. ʻUa ʻitehia te tupu maitaʻiraʻa, ʻeiaha paʻi e paʻina noa nā roto te vaha, e ʻua paʻina atoʻa ra te rima. Te auraʻa terā ia tā tātou e ʻite ra, e paʻia noa hoʻi te Hiro ia te Hiro. Haere mai te reira Hiro e tāna māʻa, haere mai te reira Hiro e tāna māʻa. Nō reira, ʻeiaha e maere, faʻanaho anaʻe Taʻaroa Nui Tumu Tahi, tāna ʻohipa, mea māmā noa te tereraʻa. Tauatini taʻata i te rururaʻa uʻi ʻāpī a Tutu Haʻapae, te tahi fārereiraʻa tāna tē tīaʻihia ra i te matahiti 2028, i te fenua nō Rapa. Terā hope roa tā tātou veʻa nō te pō monirē, roto noa maʻa taime iti mai tei mātauhia te veʻa ʻorofarāni haʻapaʻohia mai Atena Milcam, ʻia maitaʻi noa ʻoutou i te roaraʻa nō teie ʻāruʻi mai te peu tē tāmāʻa ra, tāmāʻa maitaʻi, fārerei ā tātou ānahi pō, te aroha ia rahi, ʻārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.